To wymuszenie ich wejścia na scenę, bo pani się wstydzą. Te panie od 11 lat produkują, organizują ten festiwal. Słuchajcie, przed wami stare eminencje Ignacy Grzybowskiego. Kasia Paluba, Izabela Kołodziewicz, Bożena Wita i Joanna Fedorowicz. Festiwal zbiera ludzi, którzy są z nim związani od zarania dziejów. Jako że Bożena lubi śpiewać, ja do nas nie dołączyła, choć chyba każdy raz od tyłu, bo inaczej się muszą do tańca. Chcielibyśmy bardzo podziękować również Lechowi Małajewskiemu, autorowi projektu, plakatu i logo festiwalu. PR-owi festiwalu Neveria Media i Doktorze PR. Marcin Grudziński, Jerzy Łaniewski, scenografom festiwalu. I teraz nasza cała lista, słuchajcie. Widzę, że tutaj jest, zostało z nami, no sporo, ze 2000, może nie wiem, dużo osób, 2000 nie mam na liście, ale możecie się usłyszeć. Chciałbym bardzo podziękować za wsparcie w całym przygotowaniu produkcyjnym tego festiwalu. Rycerzonka Ostaszewski, Adamowi Maruchowi, Gabrieli Widzińskiej-Dajpol, Magdalenie Jedynasiak, Agnieszce Kamińskiej, Małgorzacie Jankowskiej, Aleksandrze Krakowiak, Ewie Rosowskiej, Agnieszce Niemartyni-Setkiewicz, Adamowi Barińskiemu, Aleksandrowi Krasuchowi, Cezaremu Adamiakowi, Januszowi, Pani Gozy, Juczni Kizli, Marii Mikulskiej, Ilonie Nowickiej, moim tego warunku bagażnie na stronę. Także nie zrobię na skrąt, żeby znajdzie te prawa, przypuszczmy te prawa, te też dla wszystkich. Mateuszowi Krymickiemu, Agnieszce Zaj, Karolinie Zerowskiej, Wiktorii Siedleckiej, Karolinie Chorewskiej, Mileni Madziar, Aleksowi Kupisiewiczowi i Andrzejowi Triasowi. Wielkie brawa dla nich! No i wielkie brawa dla naszych wolontariuszy, którzy rokrocznie wspierają działania Fundacji Szalom, ale też w ramach Festiwalu Warszawa Zingera. Wielkie brawa dla Grażyny Maliszewskiej, Jolanty Sokół, Bożeny Krężel, Doroty Zegarowskiej, Ewy Adamskiej, Aleksandry Pankiewicz, Danuty Głodowskiej, Karoliny Lachowskiej, Bernadety Starenia, Piotra Cieśnika. To dla mnie prawdziwa przyjemność była, to ja. Ja zalegaję, Danuty Dziśkiewicz robi, mało za to jęczyta. A w szczególności dziękujemy wolontariuszom Uniwersytetu III wieku. Annie Kubaczyńskiej, Danucie Gładkowskiej, Pasi Kimer, Sanii Kobyłewskiej, Halinie Kobdo-Orłowskiej, Jadwice Wieczorek, Małgorzacie Wdeń, Cetce Wójcik i przede wszystkim słuchajcie za ciężką pracę, bo nie każdy widzę trafił na tę listę, ta lista mogła być ogromna. Mam nadzieję, że nas słyszycie w czasie żydowskim, całemu zespołowi artystycznemu i zespołowi technicznemu Teatru Żydowskiego oraz całej administracji za tak piękne wsparcie i udział przede wszystkim w tym festiwalu, bo to oni kreują to miejsce takim, jakie jest. Dziewczyny z tego widzą, więc brawa się dla was należą i szczerze daleko, aż na drugą stronę placu. Ja pozwolę sobie przekazać mikrofon oczywiście Godzie Tęster, aby zakończyć ten festiwal, ale zanim to zrobię z mojej strony, to prawdy. Dziękuję Państwu i do zobaczenia zaraz. Ja im zrobię ściskę, to są już sobie zaraz. A ta druga kobieta, przepraszam, to ten. Nie oglądałam wcześniej list, ale nie jestem pewna, może przeoczyliśmy. Tym razem był również jazzowy festiwal Zingerowski. Kierownictwo artystyczne tego był Adam Baruch, to będzie jeszcze raz Adam Baruch. Kochani, chciałam również podziękować, że festiwal zaczął się 11 lat temu i wtedy jeszcze taki może chłopczyk w krótkich spodenkach biegał i pomagał swojej mamie. Dziękuję Dawidowi Szurniejowi, naprawdę za ogromne wsparcie i pomoc w festiwalu Warszawa Zingera. Kochani, Zaczynamy na naszą kołysankę podpomnieć bohaterów getta. Zagra jeszcze Frank London i Jankiel Lemer zaśpiewa. Proszę Państwa, jest to 11. edycja festiwalu Warszawa Zingera. Aż mi się wyczyć chce. Jest to pierwsza edycja, w której nie ma z nami Szymona Szurnieja. Cały festiwal dedykowany jest Szymonowi i myślę, że on w tej chwili jest znany i tak jak on kochał ludzi, kochał nas, nie być, my no? Kochamy siebie. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Słuchajcie, to za tym nie ma nic do nas. Dzisiaj wyjdzie razem z żołdą, musi się zaśpiewa. Dyrektora Turnieja. Nie żegnamy się, mówimy tylko do widzenia i do zobaczenia. Do zobaczenia za rok.